Манӑн сӑвӑ печӗ хӗрача. Ҫак сӑвва ҫырма мана пирӗн класс ертӳҫи Елена Михайловна пулӑшрӗ. Мана Света тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Вӑрман районӗ килекен Кӗтеснерти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта виҫҫӗмӗш класра вӗренетӗп. Эпӗ ташлама, юрлама тата сӑвӑсем ҫырма юрататӑп. Шкулта, район шайӗнче тата республикӑра ирттерекен конкурссенче кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Халӗ те чӑваш чӗлхи кунӗ халалланӑ конкурса хутшӑнас кӑмӑл турӑм. Печӗ хӗрача, эпӗ печӗ хӗрача, кунсерен чупап шкула, тарӑн пӗлӳ ӑс пухма, пысӑк ӑслӑ ҫын пулма, пурӑнап кӗтеснерте атте-аннепе пӗрле, юрататӑп вӗсене, ма тесен вӗсем пӗрле. Манӑн пысӑк ӗмӗт пур, ман пуласчӗ пит маттур, чӑвашсене мухтанма, ҫӗршыва мала яма. Алентей пек кӗнеке ман ҫырасчӗ пӗчӗкрен, ӳссе ҫитсе пичетлем, тӗнчене тӗлӗнтерем. Мана калӗҫ тавтапуҫ, ырӑ ӗҫчен тайма пуҫ, пулап эп чи телейли, пурнӑҫра чи кӑмӑлли.